Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus, rau tsoom nkauj tsoom muam, tsoom viv ncaus txhua tus uas nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Vajluskub hais nyob rau hauv Mathais tshooj 24, nqe 36 mus txog 44 mas nws hais li no tias, Vajtswv yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Yog li ntawd, txawm tus yuav qhia Vajtswv txoj lus los lub sij hawm ntawd nws cia li mus lawm. Txawm ib txhij nkawm los lub sij hawm ntawd nws cia li mus lawm, yuav tseg tus txiv nyob. Nyias txoj kev ntseeg tsuas pab tau nyias xwb, tsis muaj lwm tus li yuav pab tau yus. Xws li tus txiv ntseeg, ces tus txiv ntseeg pab tau tus txiv xwb. Tus niam ntseeg ces tus niam ntseeg pab tau tus niam xwb. Vajtswv txoj lus hais hais tias, nyob ntawm nyias tej hauj lwm saib ua tau zoo thiab tsis tau. Yog li ntawd, txawm txhua tus uas ntseeg los yuav tsum yog nyob ntawm nyias txoj kev ntseeg thiaj yuav pab tau nyias xwb. Lub sij hawm no cov uas nws ntseeg tau ua haum Vajtswv siab nws kuj cia li mus lawm. Tshuav tej tsoos tsho nyob rau tej no xwb. Tshuav cov uas nyob los kuj tu siab kawg nkaus vim ib leeg tau tso ib leeg tseg lawm. Tshuav cov nyob los yus txij yus nkawm kuj cia li tso yus mus nrog Vajtswv lawm. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias cov uas zom zeb ua ke, lossis ib viv ncaus zom zeb ua ke, Vajtswv yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Ho ob niam txiv pw ua ke los Vajtswv yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Ob tug mus ua teb ua ke los Vajtswv yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Ob tug tsav tsheb ua ke los Vajtswv yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Qee zaug Vajtswv coj tus tsav tsheb lawm, ces tej tsheb yuav poob, tej tsheb yuav cia li mus sib tsoo, qee zaug yuav zoo li ntawd. Vajtswv txoj lus tias peb tsum sov tos hnub uas tus Tswv yuav los. Nws txhais tau tias peb tsum npaj tos tus Tswv. Npaj tos tsis yog ib yam dab tsi, tiam sis yog kev ncaj ncees, kev ua zoo nyob rau ntawm koj, ntawm peb, ntawm kuv, peb sawv daws txoj hauj lwm uas peb nyob hauv lub ntiaj teb. Tus neeg uas nws tsis ua raws li Vajtswv txoj lus hauv Vajluskub qhia, tus ntawd nws yuav tsis tau mus nrog Vajtswv nyob vim nws yog tus uas ntseeg tsis zoo. Ces nws yuav tau nyob hauv lub ntiaj teb no mus txog hnub uas tus Tswv txiav txim. Yog li ntawd, tej xib hwb uas qhia Vajtswv txoj hauj lwm los nws yuav tau mus. Txawm peb yuav nyob tom liaj tom teb nyob qhov twg txog lub sij hawm mus, ces peb yuav tau mus. Txog lub sij hawm uas Vajtswv los coj peb mus ces peb yuav mus ua li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj tias kom peb yuav tsum npaj tos, thiab peb niaj hnub npaj peb txoj kev ntseeg. Vajtswv txoj lus thiaj tias hais meej rau nyob ntawm Mathais tshooj 24 nqe 36 rau 44 no thiaj tias yuav coj ib tug mus tseg ib tug cia. Yog li ntawd yuav zoo ib yam li cov duab uas tam sim no peb pom, txawm tshuav tus txiv tshuav tej me tub me nyuam, ib leeg yuav mus ib qho. Lub sij hawm ntawd ua rau sawv daws yuav mob siab kawg nkaus vim tus txiv cia li yaj cia li ploj mus lawm. Tus txiv lossis tej me tub me nyuam cia li ploj mus lawm. Txawm sawv daws pe hawm ua ke los ib co mus tseg ib co cia. Vim li cas ho ua li ntawd? Vim cov uas Vajtswv pom zoo hais tias npaj kev ntseeg zoo lawm yuav tau mus rau lub sij hawm ntawd, ces yuav tseg cov no nyob rau tom kawg txog hnub tus Tswv rov qab los, ces tus Tswv mam li los txiav txim. Yog li ntawd peb txhua tus uas ntseeg thoob plaws hauv lub qab ntuj ntawm no, peb yuav tau ceev faj kawg nkaus peb txoj kev ntseeg. Muaj qee leej tawm tsam Vajtswv tam sim no lawv hais tias peb ua txhaum los yeej tau kawg nkaus. Peb cia li ua txhaum es Tswv Yexus twb tuag txhiv peb lawm. Peb ua txhaum los tsis muaj txim lawm. Peb ceev faj kawg nkaus rau tej lo lus zoo li no. Nyob tsam txog hnub ntawd koj yog tus uas muaj txhaum, koj yuav tsis tau mus Vajtswv lub teb chaws. Koj yuav tsis tau mus nrog koj txij koj nkawm, nrog koj tej me tub me nyuam thiab nrog niam nrog txiv. Lub sij hawm ntawd yuav yog ib qho teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau ntu sij hawm ntawd. Yog li ntawd, koj kwv ua raws li hauv Vajtswv txoj lus qhia. Yog tib neeg qhia mas luag yuav qhia tshaj, lossis yuav muab hais mus tob thiab deb thiab dav. Tiam sis hauv Vajtswv txoj lus nws tsuas txwv tsis pub yus ua yam twg ces nws yeej qhia meej yam ntawd rau peb sawv daws. Yog li ntawd, yam uas peb ua yuav mus txog Vajtswv teb chaws, peb tsum ua raws li Vajtswv txoj lus twb sau tseg rau peb sawv daws lawm xwb. Qee zaug yuav muaj ntau leej cav txog tej no mus rau tej kev ua zoo los peb txhob ntshai txhob txhawj. Txog qhov uas peb yuav mus Vajtswv lub teb chaws, qhov ntawd Vajtswv yeej paub tej uas peb ua, thiab tej uas peb niaj hnub npaj tos, thiab tej uas peb mus rau txhua qhov. Peb ua ncaj thiab ua yog Vajtswv yeej paub, vim Vajtswv yog tus nyob siab saum ntuj thiab pom tej uas peb ua nyob rau lub ntiaj teb zais ntshis. Tus Tswv yog tus Tswv uas txhiv peb sawv daws lawm tiag, tiam sis peb yuav tsum ua haum nws siab, thiab peb twb yog cov uas los koom nws lub cev lawm. Yog li ntawd peb thiaj li los nrog nws koom ua ke, thiab thaum peb los koom nws lub cev, yog lub khob thiab cov mov uas peb niaj hnub ua txhua lub hlis. Yog li ntawd, yog leej twg ua txhaum qhov kev cai uas peb los mus koom nws lub khob thiab lub cev lawm, tus ntawd Vajtswv txoj lus txhais tau hais tias nws ua txhaum Yexus lub cev. Yog li ntawd, peb txhua tus uas ntseeg tus Tswv, peb yuav tsum tau ceev faj rau tej yam zoo li ntawd. Txawm lwm leej lwm tus yuav dag peb hais tias ntseeg Yexus lawm tuaj heev ua txhaum, peb tsis txhob ntseeg cov no, yog cov uas ntxias kom peb ua txhaum ib yam li nws xwb. Yog li ntawd, yam peb ua txhaum ib yam li nws, nws yuav tsis hlub peb thiab nws yuav tsis kuam tas txog peb. Nws yuav xav kom peb cia li nrog nws li Vajtswv txoj lus hais. Nws yuav luag peb kom peb nrog nws, peb nrog nws poob rau kev txhaum, peb nrog nws poob rau txhua yam uas tsis tseem ceeb uas yog dab ntxwg nyoog tes hauj lwm. Tiam sis peb nco ntsoov mus hauv Vajtswv txoj lus, nws kom peb ua li cas peb ua li ntawd xwb, es peb thiaj li yuav mus txog Vajtswv lub teb chaws. Peb txoj kev ntseeg yog ib yam tseem ceeb nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yog cov txom nyem, yog li ntawd peb yuav tsum siv zog mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Kuv los tham tsawg li no rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, cov nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb txhua qhov uas nyob rau uas yog peb haiv neeg Hmoob tau mloog li ntawd xwb. Es peb ua tib zoo xav tej hauj lwm uas peb ua, peb dag ntxias lwm leej lwm tus yuam kev mus. Vajtswv txoj lus nws kuj hais ib nqe hais tias, yog peb ua Vajtswv ib tug me nyuam twg yuam kev ua txhaum, mas peb yog tus uas tsim nyog poob rau hauv ntub tawg. Yog li ntawd peb tsum ceev faj, ua yam twg los peb ceev faj thiab. Es thov Vajtswv nrog nej sawv daws nyob kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tau txais kev kaj siab, thiab tau txais kev mus rau Vajtswv lub teb chaws, thiab txawj ua zoo, txawj hlub Vajtswv, txawj sib hlub sib pab nyob rau koj tsev neeg, los mus rau peb tsoom phooj tsoom ywg, los mus rau pawg ntseeg txhua leej txhua tus. Nyob zoo nej sawv daws.